Petani padi Kampung Cijambe, Desa Bojong Malaka, Kecamatan Bale Endah, Kabupaten Bandung, pemirsa terpaksa merugi. Pasal mereka hanya bisa pasrah dengan kondisi banjir yang merendam belasan hektar lahan pesawahan mereka. Intensitas curah hujan yang masih tinggi mengakibatkan Sungai Citarum meluap dan merendam belasan hektar tanaman padi siap panen di Kampung Cijambe, Kecamatan Bojong Malaka, Kecamatan Bale Endah, Kabupaten Bandung. Beginilah suasana lahan pertanian padi siap panen yang terendam banjir yang mengakibatkan petani merugi. Seharusnya lahan pertanian tersebut sudah dapat dipanen, namun tanaman padi terendam banjir. Ketinggian volume air banjir yang merendam pesawahan di lahan sawah pun bervariasi, mulai dari 30 cm hingga 50 cm. Menurut petani Ita Suwita, selain terendam banjir, tanaman padinya pun roboh. Ya, untuk malam ini hujan. Ini rencananya mau panen atau seperti apa, Pak? Mau panen, Pak, ya? Oh, ini usianya udah berapa bulan, Pak? Iya, sih. Oh, jadi ini bakal rugi gitu, Pak, atau seperti apa, Pak? Iya. Perkiraan ruginya berapa juta, Pak? Wow, kalau di atas, Pak. Berapa? 3 juta, anggung, ya. Yang kosil. Hingga kejadian yang melanda di kampung desa tersebut, bantuan dari pemerintah belum ada. Petani berharap segera mendapatkan bantuan. Rezitia Prasaja, Bandung TV.